Pri lesans, kouma ou kone, linn sorti 47 roupi 30, li vinn 52 roupi lalit. E diesel linn sorti 38 roupi 10, li vinn 41 roupi 90 lalit. Enn ogmantasion de 10 poursan, ki le maximum otorize par so price stabilization. Maximum otorize 10 poursan, pa plis. Nou gagn donk kat ogmantasion an 15 mwa depi Pravind Jugnauth premie minis de linpos. Kat ogmantasion an 15 mwa. Non selman li skandale, parski mo sir boukou dimoun pou koz lor ogmantasion la, sir kou lavi. Me se pir. Ena boukou kiksoz ki bann Morisien pa pe kone. Zot pa mem kone ki pe arive, pou dir li. Ofet, zot pe plim lapopilasion enn kote, e de lot kote, pe fer enn larges inkrwayab o gro kapital. Mo dakor, Zone Franche, lindistri sukryer an difikilte. Ena enn rezon pou zot difikilte osi, sirtou lindistri sukryer. Me o detriman, ou pa kapav o detriman de la grande majorite de Morisien, sirtou ki la la. Zot pey lepo kase, kan roupi pe depresie si rapidman. Depi Google inn vinn gouverner Labank Santral, roupi finn fini depresie plis de 10 roupi. Fek vini la, pa telman lontan, kan li fini tir so kas, li finn avoy bank. E la, li vinn gouverner Labank. Rezilta, si ou konpar pri lesans azordi la, parski kan pri lesans inn monte, tou lemonn, pa zis pou Morisien, le marse mondial sa. Konpar bann pri de lesans ki nou pe peye a Moris ar lot pei, li frapan. Madagaskar, 38 roupi lalit. Sid Afrik, 37 roupi lalit. Bangladesh, 35 roupi lalit. Sri Lanka, 34 roupi lalit. La, mo fek aprann enn pei eropeen, nou krwar Litali, linn ogmante li, pa konbien ou krwar, Litali, par 2 sou. Isi par 10 poursan. A Moris, vinn 52 roupi lalit. E konsekans zordi ki pe arive? Ogmantasion pri lesans e diesel, depresiasion de laroupi kontini, ki ena enn inpak negatif lor nou lekonomi. Otomatikman, pri transpor ogmante, pri dipin, la mo trouv dan lagazet, bann la pe demann ogmantasion, pri elektrisite ogmante, pou ena enn kaskad ogmantasion de pri e pou gagn inflasion ogmante. E lor la bann PME, pli kwinse ki tou la PME, zot, zot vreman penalize dan sekter la. Penalize net. Ala kot politik fiskal de de pwa e de mezir pe amenn nou pei. Konsekans, se klas mwayenn, touzour li pe pey lepo kase, e pov pe vinn pli pov.